Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 12 ciq kèní 17 ciq høq tāshìlv́m wàí. Ngàí namaq svng shòngì dø namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngké ràe. Wang we yakà nø ngà dvkv́mkà íe. Vsvng tiq gǿ nø ang shúngshì rø̀mnvng dvpvt gø̀nshaq dvbǿmshì we yalòng mvdv̀m té ring we shóngnøt nø kagǿ gø màvl. Ngàí dvkv́m mì dv́ngte namaq cv́n èdøngnøng kvt nø namaq nø ngà rø̀mnvng rì èínønge. Akvt kèní kukaq ngàí namaq svng vshuq màvlì. Kadø íe wani vshuq í nø ang kàngí kapà wàò we mvsháò. Namaq svng nø ngàí rø̀mnvng v̀lìe. Kadø íe wani vpè yv́ng kèní ngàí tángò rì shvngbe ngàí namaq svng shá dvzv́r bǿshà. Namaqí ngà svng rvcv̀ngshà we mø̀í ngàí mv̀ng namaq svng rvcv̀ng bǿshà. Namaq èdìnøng nø mvtìn mvbøp we angshí zílv́m dvpvt ngàí namaq svng rvcv̀ng bǿshà we íe. Wekvt namaqí ngà bø̀ng kèní vpè svng kapà èrøtnøng nìgø angí namaq svng èzí daqnønge. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngké ràe. Yalòng nø ngà dvkv́mkà íe. Mòngkà ètánøng we pèmè nvm vchvng maq gǿ rv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.